Duppa mata iru mata. Walai tatawa matammu. Iyapa namanyameng fakkitammu, akko iya muduppa mata. Barakka la ilaha illallah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappoku, silessurekku maneng, siruntu siki pemeng sibaya Iqbal Usman di channel Ogi Tuleng. Di video kita kali ini, yang melo ribahas, iyanaritu tentang empat jenis kesaktian yang ada di suku Bugis. Engka eppa baca-baca iya mabiasai riengkalinga idi Ogi, atau biasa riengkalinga makkeda, iyaro baca-bacae, baca-bacana idi Ogie, itu termasuk dalam kategori puisi lama, termasuk dalam kata atau termasuk dalam sekelompok karya sastra. Ini tidak bisa dilupakan. Jadi, ri lalenna iye video e, sappoku, tania makkeda maega irisseng, tapi untuk memperkenalkan ke semua orang atau untuk mengingatkan kepada sappo-sappoku, silessurekku maneng, fada-fadatta, fada-fadaki Ogi, engka tu baca-baca natarungki to riolota, ajaki nengka mallupai. De'tona musti makkeda harus itepperi. Tapi ini bisa dikatakan warisan, warisan dari nenek moyang kita. Yang pertama adalah cenning rara. Biasa ladde'ni kapang riengkalinga cenning rara. Atau mantra pekasih, pengikat, atau untuk membuat seseorang tertarik dengan kita. Nah, iyana biasa nagguri mega kallolo e. Untuk lolongeng jodoh, mega pake cenning rara. Tapi dalam kata hal, iye baca-bacana Ogi e, narekko itelusuri, hampir sama dengan semua yang ada di Indonesia. Baca-bacana umpamana Jawae, Madurae, engka maneng mato baca-baca napake, narekko melo itelusuri, arti dari baca-baca tersebut hampir semuanya sama, cuma perbedaan di bahasa saja. Dan napaseng to riolota makkeda, namuni maga batemu magguru cenning rara, baca-baca, tapi narekko de' muammateppe, de' nakkeguna, asenna to riolo. Jadi, akko loki pale pakei, teppeki yolo. Teppe yolo parellu. Iyana yang pertama, cenning rara, mantra pekasih. Iya mabiasa riengkalinga ri tujunna baca-baca cenning rara e, biasa engka kata-kata maccaya, maccahaya. 14 ompona ulengnge, sempurna umpamanya. Fatimah. Benena Ali, Ali siba Fatimah. Biasa ladde riengkalinga ko cenning rara. Kemudian mata, air mata, uwai mata. Biasa maneng riengkalinga iye. Kemudian ri faccappurenna baca-bacae, engka tu mabiasa riengkalinga. Barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Biasa riengkalinga. Taroni irampengakki syare-are cenning rara, sarekkoammengngi engka wedding yaggurui. Kemudian cenning rara ye, engka to mabiasa pake tauwe ri cilla e. Engka makkunrai nafake cillana ajana, lesteko. Engka to mabiasa kuburana mabiasa nafake ri jakkai. Majjakkai, nabacani cenning rarana. Cenning rara yang pertama. Biasa riengkalinga ketu duppa mata. Duppa mata iru mata. Walai tatawa matammu. Iyapa namanyameng fakkitammu, akko iya muduppa mata. Barakka la ilaha illallah. Mabiasa engka pake ro. Ataukah umpamanya melo majjama-jama sibawa engka tau napoji-poji, nelo majjama, napoadani, Ali makkarawa, Fatimah ikarawa, barakka la ilaha illallah, kun fayakun, Muhammad Rasulullah. Atau kan engka to biasa male makkeda, kurada-rada asemmu wai. Haidir nabimmu, Muhammad nabikku, kuakkattai malako cenning rara, temmate tomatoa, ko malolo hulana. Barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Luar biasa. To kan engka to mabiasa tu, faccappurenna mi ja tu mabiasa patassela-seleng. Masolano tu yanu, akko tannia iya muduppa mata. Masolano tu yanu, akko tannia iya mupoji. Masolano tu yanu, akko tannia iya muita laleng siesso siwenni. Masola meto ta. Tapi dengan catatan naseng to riolota, narekko meloki pake cenning rara e, yang pertama kali harus ditanamkan Mateppe'ki yolo. Mateppe' maki ga kira-kira. Oke, yang kedua, jenis kesaktian suku Bugis yaitu paggerak. Paggerak. Aga di bahasa Indonesia. Paggerak ini dengan kata hal ifake narekko engka umpamana tau tuli macai. Engka tau mangaru dega mulle pafajai. Itulah biasa nafake ni te paggerak e. Untuk apa? Untuk menenangkan. Matenre. Pakengni paggerak. Ataukah umpamana engka seddi masalah, meloki hadapi masalah, tapi merasa nakalaki iyaro tau melo iyewa. Contoh mi ini, contoh penjelasannya. Biasa ni engka to pake. Biasa napaggurungki toriolota makkeda, alifu tettorioloku, hamsa magguliling, kha maggerak. Muring, asemi. Jadi luar biasa pakena toriolota. Kemudian yang ketiga, engka to riaseng farembolo, ilmu kebal. Ilmu kebal biasanya ini nafake tau narekko engka umpamana masalah. Iro biasa nafake toriolota untuk berperang, memerangi Belanda. Nah, dan alhamdulillah bisa kita saksikan sekarang ini sudah merdeka. Dah, mabiasa to iye, engka to pakkeguna salai. Nafake untuk mabboro-borongengngi. Nah, mabiasa narampe toriolota makkeda narekko baca-baca pakke melo iya takabborokeng, biasa de najaji. Jaji ajja tasalagunakangngi sapokku, silessurekku maneng. Iya to mabiasa riengkalinga narekko engka baca-baca akebbengeng, mabiasa lise'na iyaro bessi Korasang. Kemudian, ya, mabiasa riengkalinga ko masalah akebbengeng, masalah akebbengeng itu biasa to engka baca-baca narampe paggurungki toriolota makkedai, "Lasa maiwa asenna bulu-bulukku, La Massiame oliku, La Sirio asenna daraku, Dessafati urekku, Tembagalama bulu-bulukku, Batu Lappae ri awaku, Langie ri wawoku, Bessi Kelling ulampekku, Tennalejja setang, Tennasellu anging, tau pakira-kira padakku, winru ri Allah Ta'ala. Barakka la ilaha illallah, kun fayakun." Biasa nafake toriolo, napagguru toriolota, napagguru tomatoatta bangsana. Tapi lesu siki pemeng ri fammulai dengan catatan mateppe'ki. Tapi ajja na gasi sala-sala. Akko weddingngi iselesaikan masalah secara kekeluargaan, secara musyawarah, lebbi makessingngi bangsana iyaro. Manengka je idi fada-fadatta massilessureng melo sisala, ajja nengka pake bangsana. Kemudian yang terakhir, yang keempat, baca-bacanna biasanna Ogi engka riaseng fajjappi, penyembuh, pengusir syaitan umpamanya. Fajjappi narekko engka malasa-lasa, biasa tidi Ogie. Aja nasengi te, ko engka umpamana to malasa, de natappa natiwi ri rumah sakit riolo. De natappa natiwi rumah sakit. Aga naseng yolo tomatoanna? Tiwi yolo mabbura Ogi. Ifabbura Ogi yolo nasaba magai? Iya tu umpamana baca-bacae, narekko baca-baca madeceng mua rifajokka, makessing mui bacana, dessa, aga ni umpamana, detto gaga bertentangan sibawa agamae, de mana mariaga nasaba magai? Iya tu baca-bacae, dottoro'e, rumah sakit e, saba mi nassabari namadising tauwe. Niga pajjappaki? Puang Allah Ta'ala. Astagfirullah. Insyaallah, ceramah ki. Iyana mabiasa riengkalinga. Ko majjappi te mabiasa ladde to, peddi bebbu umpamana. Biasa ladde ya wengkalinga, mabbura peddi bebbu. Sokko bolonna neneku, teppuni asenna mapeddi bebbuana umpama La Baco. Sokko bolonna neneku, La Baco. Puang Allah Ta'ala peddiri, Puang Allah Ta'ala pajjappai. Capu-capu ni. Biasa tu engkalinga. Atau kan engka tu mabiasa riengkalinga ri lalenna Kurangnge, fusina Kurangnge naseng ite. Ya memang, makkeda, "Wal yatalattaf wa la yus'iranna bikum ahad." Capu. Engka tu mabiasa ya wengkalinga, mafatu fake. Umpamana maloki naireki sile umpamana. Kanan kiri itu beda. Akko kanan, Muhammad purai, Jibril tawai, Puang Allah Ta'ala pajjappai. Kanan, ko kiri, Jibril tawai, Muhammad purai, Puang Allah Ta'ala pajjappai. Insya Allah, dengan keyakinan. Lesuki pengau na, mateppe'pi. Tapi narekko meloi risangkutkan dengan agama, saya rasa ini tidak ada. Bukan kesyirikan. Karena kenapa? Kita tidak percaya bahwa, yang penting kita tidak meyakini bahwa itu sembuh karena saya. Karena umpamanya, ijappiki ki La Baco. De' to iyakin makkeda La Baco pajjappaka, tidak. Itu namanya sebab. Saba' nassabari najjappa. Yang menyembuhkan itu hanya satu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian engka to mabiasa riengkalinga. Narekko umpamana sala ure' ite. Nabacani makkeda, Abu Bakar ri uliku, Umar ri ure'ku, Usman ri daraku, Ali ri kabuttukku, Muhammad ri tubukku, Jibrilu padecengi ure'ku. Barakka la ilaha illallah. Luar biasa. Nah, dari semua yang tadi, baca-baca yonnaero, irampengaki siaga egana, farellu to rifahangi makkeda, itu termasuk dari golongan sastra lisan. Jadi bagaimana kita generasi muda, akko tania idi maloloe, bagaimana kita para generasi muda merawat sastra ini, merawat baca-baca ini, kita tidak dituntun untuk mempercayainya atau masih menggunakannya, mempercayainya, tapi ini sebagai, bisa dibilang peninggalan sejarah, peninggalan dari nenek moyang kita, sastra lisan ini, karena kata-katanya sangat luar biasa. Kata-kata yang diucapkan pada, dibaca-baca itu, dari susunan-susunan kata-katanya itu sangat luar biasa. Jadi tidak sembarangan orang bisa membuat hal atau kata-kata seperti itu. Jadi tugas kita sebagai generasi muda, jangan malu untuk belajar akan hal ini, karena ini bisa menjadi bukti bahwa nenek moyang kita adalah salah satu penikmat sastra lisan. Oke, sappoku silessurekku maneng. Nulle kapang sikkuniro videota ri lalenna wettue. Jangan lupa dukung channel kami dengan cara like, komen, tekan tombol loncengnya. Jangan lupa di-subscribe. Kalau cuma ditonton tidak di-subscribe, itu rasanya tidak berfaedah, tidak berkah. Oke, sappoku, salama' ki nato pada salama'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.